Rongpho ahavar arat pen PMGSY atovar contractor Subhas Nara pen repairing akam keklem kasa-oi ajok havar arat ning kangsamse chepaklangpon. KAAC lapen PWD Executive Engineer atum pen Subhas Nara contractor aphan sodak ahukum pithusi puthot pasimarthu pameji aphan havar arat kehangpon. Digital akai lapen rong atok ano setame kachiroktok apor ahut Subhas Nara contractor keklem bangphu aphong aphong kam keklem keme aphuthak birta achatai along keklang along KAAC kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang anparta lakha phli Socheng constituency MAC Hetsing Rongphar lapen Hamren PWD asaiphu Executive Engineer atum pen kopi akangsai kipi pen quality atovar kelong pen ajo phirlo kachelat anparta arjak dingklui kedoji sorkar penle ikrong atovar batai batai kosonsi semarponji. Ningkan pho apharman mesen iksip atovar kachipahelaji ke arpulo pu pen lapuson atovar kasemar aphi jong chethardun-et pen ko-an ardi dingji puta havar arat pen karju pedopon. Subhas Nara inut sai keklem pameme abangphu aphan long ko-ansi peklemji pekthujilang puta karju pedopon. Pinpur ponme iphong iphong contractor Subhas Nara pen ador jumhek pen kam keklem kepatang nangji pu pen ajat block topping kasemartang adim anta aphi jong pen chetharthulap ajok Longpai, Ruphum, Jaidipur, Chekartu, Majar arat atum pen puthot cheselamthu pame nangji pura contractor Subhas Nara aphan sodak pen pachinipon. Klemji pulote klem pame nangji, nonke black topping tang anta iphong agari kevanglo pen gari achakka chebondetpo. Chethar-et akam keklem ke nelitum ning dokde lapen arnisi vet aphan kali. Chiklo ijon jonni vet aphan kali, sorkar ta nangpamever un-e, lasi keklem long ahut klem pame nangji pusi arbokpon. Non ateng pulote sorkar kachari atum ta akiro kelongji kalisi akam kememe ajok kasorsarsi charju nangkokpo puta havar arat pen jongpon. Halapu contractor sitame tangka akejoi chochot kechokche lapen KAAC kachari CEM, EM, MAC atum alam ador domuchot atum penle bangso atovar puthot ningje pu asonte tovar ta mesenji puta Jaidipur arong asar Robinson Timung pen ningjepon. Lapen bangso atovar aputhak KAAC kacharidun man kethe Socheng local MAC Hetsing Rongphar lapen 20 number Bathalangso MLA Rupsing Teron, PWD Executive Engineer lapen hamphang atum aphan ta kelang charidunji aphan haladak kedo arat atum kachiningri aning aklong pen chiningripon. Hamren pen pherangke Simeon Bey, News 18 Diphu. Yo, to, pori. Lang hurtha. Ponding. Panpin ke sai oi ke. Thang dali ke ya. Ladak ilong det bukan ilo angton. Angton lo. Angton ladak ilong det. Ko hala non keklem bom, tum ilom lam keklem adim ta non tum lang pon tu nang. Ako la bike la lahai arlongso mar lahai. Apor an ta la bike kisi roi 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 pu. Dak ilong det adi lo. La rong adak adak lo an ke lason side lo. Yo. Yo. Akam si avelo jo. Pison ake lum plang plang mene pichong ha to akam lo. Aklong, pini sa akok ke mala. Akok. La machine pensi. Machine pen pibut piphu vepha man ke jo, kopuson lo lapuson ne. Gari ke ardi kethe do, anke ephong akari kevangsi bang oi japo lake. Ning suli le jo. Puson ke komatsi ning dokpo bang ma. Dokdelo. Kalang lo. Pen Rumphum adak Jaidipur pu adim lo. An neli helo akangbura lo. Lasi la neli rong adak abang ta thangta ning joino dak jo. Labangso a-piece ali nangkatiar abang ta lake ephong akari kevangsi akari akong telong alongsi bondetpo. Lapuson akam keklem abang ke neli ke neli ning dokde. Klemji pulote klem pame nangji. Lapen arnisi vet aphan kali, lapen chiklo jon jonni vet aphan kali, sorkar pusta kaike amat ke nangpemever un-e, lasi keklem un ahut klem pon pame thekpo asonte, choro parlo. Non ke labangso ateng pu abang ke nanglitum aphan akeroji adim ke avedetpo tahai lo. Kasorsa abangsi dothurongpo pusonsi, neli ahin pen mathapon. Contractor lasi amen, contractor amen chini ma? Chinine, contractor amen abang neli ke kejui amonit ke apot chinine. Aso, tovar nangklem ajir ding olo ma? La ajir ding hoilo. An chiklo jonni jonthom pen lo hapu, Rumphum pen vangbomlo, non dak an nanglelo. Lapuson ateng pote ha Rumphum along keklem dam ta suli le tahaiji. Lasi keklem abangpi abangphu contract atum pusitame anam chochot abang ke chokchedetji. La-anchotlo neli ahin pen abang ke. Labangso chetai pen ke nanglitum local MAC, Rongphar sangho lapen ha Karbi Anglong a-CEM aphan laso chetai pen nangli kopi pachini ponji? So tovar aputhak. Labangso aputhak mene ke, CEM EM atum aphan seta, alanglitum alam ador do muchotlo, keklem abangpi abangphu atum aphan ta alanglitum, ethebak alam ningje pute alanglitum alam ta arjusi laso atovar katiar pon ta me muchotji pusi neli matha. Nangli men ke? Neli men ke Robison Timung. GB. Pai, Rumphum, Jaidipur lapen Chek Artu laso arat atum netum pini pi apotsi pherangke atum aphan kehang ma pu alam ke lasonlo. Netum aphan sorkar atum pen Longpai up to ha Majar, 10 kilometers aphan tovar nepilo. Puvoiphit sitame labangso atovar kaselam along ning kangsamse ajoksi pini netum pherangke amei hangponlo. Pi pulo ning kangsamse pulo tangte ladak atovar abang netum a-quality avepin khangjang. Atheke atumi atumi dikhat si atovar ke kaselam lang, puvoiphit sitame non atumi atumi di gari chelang ta atovar abang chetharlaplo. Lapen labangso atovar gari a-hard brake anta marino. Jongsi hard brake mari ta, nangkoidun soi lapuson mate nangdun toi lapuson si netum theklonglo. Lasi jasemet pet labangso aputhak abang ke netum kroikre, Longpai, Rumphum, Jaidipur, Chek Artu arat ta kroikre, lasi labangso atovar non jitu kaselam tang adim anta puthot cheselam thu nangji pusi contractor aphan ta choningrilo. Lapen labangso along contractor det lapu tali ladak itum local MAC akehai Hatsing Rongphar lapen itum a-local MLA akehai Rupsing Teron alanglitum aphan ta choningrilo je labangso atovar aphan ne mesen pen keklemji aphan ke alanglitum sitame ardi nang-enpidun nangji lapen alanglitum sitame la non a-contractor Subhas Naru pu helo alangliphan sitame labangso alam abang ningjevek nangji. Lapen labangso along engineer abangphu komatlo ne kelangdun, labangso engineer aphan ta pini media ahoi pensi choningrilo, labangso atovar mesen pen nelitum aphan kapedam longverji lapen labangso atovar long lasting ji aphan abang nanglitum kadokave, EM pen danglok, MAC pen danglok, MLA pen danglok, lapen engineer pen danglok, lake nanglitum sitame responsible nangchendunji mate nanglangdun nangji pu abangsi neli choningrilo. Lapen labangso along isi neli kachoningri pon thu kangtung dolang, Karbi Anglong along political party atum do-an lapen organization atum do-an aphan sitame neli choningri ingtung, pi apotlo kachoningri kangtung pu alam abang ke lasonlo, penang an a-contractor atum along, penang an political organization atum pen penang an a-social organization atum lapuson do je contractor atum along kopine meeting ahut pine nangkelang la-an akartu nangji, ba nang lunch packet la nangji, ba komane organization atum ta lapuson itum a-program lason aphan ba lapuson aphan pu lapuson ka-demand thap pen ajok ilitum Karbi Anglong along penang an atovar pule punon, kaprek kaprek a-building pule punon, construction along anta lapuson tangka kachohang ajoine pen alangtum lapuson keklem peme melong sitame jongdun ahe ba pudundedet lapuson penang an theklo. Lasi Karbi Anglong arlo hamphang kedo-an lapen political organization kedo-an atum sitame lapuson tangka kachohangdun pen ilitum atovar abang pahela nodak pu lapuson abang klemkledet nangji pu aphansi pini nelitum ladak kachingrum arat atum anta choningri ponlo lapen ako choningri thule thotlo jasemet pet local MAC akehai Headsing Rongphar aphan nangli prapjin pen labangso atovar abang kapemesenji pu aphan keklem ponji aphan ilitum hala a contractor aphan ta ne pupi nangji. La-anchot ta kali labangso a contractor la Hamren ayangkang ajo penang an akam alangli longlo. Non hala Hamren ahithi ban pen ha Rong Karbi High School pule punon lapen ladak Langsumepi pen ha Rongnihang atovar pule punon lapen ilitum ladak Longpai pen Monjuli laso adak atovar ta alanglisi selamlo. Voiphit tame hala Rong Karbi atovar le punon lapu Langsumepi pen Rongnihang atovar le punon alangli ningkan hini kethom klemlo. Voiphit tame non anta patang thekthe lapen non ketangtang adim Longpai to Monjuli labangso atovar ketangtang adim sitame selamledet ateng non thangnat ta kali non sitame phur-et ta un lapen non ningkan isi ta avelang alangli kaselam sitame non tame atovar abang vak thuthailo. Lasi lapuson kapeklem longledetji aphan abangke ladak ilitum MAC pen danglok, MLA atum danglok, chelangdun nangji. La-anchot ta kalilang lapuson a contractor abang aphan ke ilitum along along theklonglo, jitu alang akam keklem kechokche alang akam keklem kememe ke along along theklonglo. Tangte theklonglo puvoiphit tame kopi apotsi labangso contractor aphan le ako ilitum dak Hamren area ajo kam pipon thuvar lang. Kopi apot? Mate nanglitum tong tangka poisa kopine kacho-en ajoine pen tong alangphan ke lapuson meme henenu ta paklem bomlang ma, mate paklem kam haihui sitame pivaret ma pu abangsi nelitum ithe abangke lata arju ingtunglo. Lasi ilitum mesen a contractor aphansi non kevangji an abangke ilitum kam jam sitame adjust pon nangji lapen labangso atovar non jasemet pet ke Longpai pen Rumphum atovar abangke mesen pen keselam ponji aphan choningri ponlo neli ahin pen. Het lang repairing seta ka repairing abang a quality avepin, avepin anta dak ke bang apor kang asonsi pu enom ri pen ta mane tharli-et un thailo. Lasi prapjin pen la contractor le punoi, ba engineer le punoi, SO le punoi, SA le punoi, latum nangchelangdun pen laso akam abang selam pameni pusi chini ahin pen ta choningri ponlo, lapen isi abangke laso akam abangke non la jitu niki keklemtang an adim an tame kadokave ta choselam theni. Lapen choselam letik abangke alangtum aphan kam abang ington pon nangpo. Lata kachoningri.